Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kalau teman pergi ke Batam sehingga sebentar itu di lahan Kalau ditengok dari jawaban salam nampaknya jamrah belum sarapan Lepas betul nampak nampak Alhamdulillah ya Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala wal mursalin Sayyidina okay. wa Wala alihi wa ajma'in amma ba'du segala ta'zim segala hormat kami ditutuhkan kepada materi sebelumnya Bapak Ibu yang ke Allah Subhanahu wa taala ceramah yang paling berat itu satu di depan orang tua yang kedua di depan guru sendiri nah saya sekali ini berada di dua-dua buah pertama saya di depan orang tua orang, orang tua kami yang kedua di depan guru yang langsung mengajar kami salah satunya ada Pak Raja Jasman di Kelambu nah jadi saya alami di Kelambu Pak kemudian yang kedua ada pula dan Tanu Pagi aduh makin tak Suara Asyid tapi lebih daripada itu Pak Ibu yang dimiliki Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum kami teruskan pergi berkemah bukan sembarang berkemah pergi berkemah menangkap kancil ini ceramah memang betul-betul bukan ceramah dan ini ceramah bukan pil kacil jadi macam pil kacil pak ya gantian tadi bapak ibu yang dimulai Allah subhanahu wa ta'ala sebelum kami lanjutkan kami bertanya kepada bapak ibu sekalian yang bapak ibu ini pernah melakukan olahraga biasa mestilah kita ada yang namanya pemanasan itu tidak apa ibu yang kalau bahasa manda warung kap pemanasan terlebih dahulu kenapa dalam penelitian kalau orang yang nak melakukan olahraga ini kemudian letak pemanasan terlebih dahulu nanti bisa mengakibatkan cedera bisa mengakibatkan keram dan lain sebagainya Maka oleh sebab itu begitu juga Ketika hari ini kita berada di bulan Syahban Yang insya Allah beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan Maka juga kita mesti mempersiapkan diri Sebelum sampai nanti di bulan Ramadhan Hendaknya kita bersiap-siap terlebih dahulu di bulan Syahban Bahkan ketika Rasulullah SAW ya, Sebagaimana mengajarkan dalam sebuah doa Sejak Rasul itu berada pada bulan Ramadhan saja beliau sudah mempersiapkan diri, mempersiapkan diri untuk apa? Untuk agar kemudian nanti di bulan suci Ramadhan akan maksimal menyampaikan atau beribadah dengan dengan maksimal. Kalau di bulan syakban kita kemudian tak mempersiapkan diri kita, tiba-tiba ya, nanti ibaratnya kata orang Jawa ujuk-ujuk datang bulan Ramadhan kita tiba-tiba terkejut dengan puasa. Nah, kalau macam ibu kentung ini, insya Allah tak terasa lagi bulan puasa, karena sudah mengamalkan puasa, puasa tahun. Begitu juga hendaknya kita, kata Rasul kan sudah sampaikan bahwasanya sejak bulan rojak beliau sudah mempersiapkan diri. Rojak itu kata para ulama tauhidul badan, yaitu mempersiapkan untuk penyucian badan kita, tubuh kita, anggota tubuh kita, ya dari segala perbuatan yang dapat melukai atau merusak atau kita dari hukum dan lain sebagainya. Kemudian di bulan Syawal ini, maka kata para ulama tabhirul maka kita berusaha untuk mensucikan diri kita, yang mensucikan hati kita. Kemudian nantinya ketika di bulan Ramadan, maka tabhirul ruh kita mensucikan jiwa kita sehingga kelak nanti sampai selesai Ramadan, maka kita akan menjadi pribadi yang minal a'idin wal faizin. kembali kita suci kembali kita fitrah sebagaimana kita dilahirkan waktu bagi terlebih dahulu apa yang boleh kita Allah subhanahu wa ta'ala kata salah seorang tokoh sufi ya, yaitu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menerangkan bahwasanya dalam kitab beliau kalau punya beliau bahwasanya syahban itu terdiri dari beberapa huruf. Yang pertama huruf shin, yang kedua huruf ain, yang ketiga huruf ba, yang keempat huruf alif, dan yang kelima huruf nun. Kata beliau menjelaskan shin ini maknanya adalah syaraf, yaitu kemuliaan. kita berada di bulan Syawal ini berusaha agar kemudian mempersiapkan diri kita untuk Ramadan agar kita mampu mencapai kemuliaan itu sendiri. Kemudian itu huruf ain yang itu adalah maknanya anu artinya tinggi. Setelah kita dapat kemuliaan maka harapan kita nanti kita mendapatkan tempat yang tinggi mana. Setelah itu yang huruf ini adalah bir yaitu kebaikan-kebaikan yang -kebaikan. kita melakukan melakukan segala itu amal soleh agar kemudian mampu menerima dan mempersiapkan diri yang lebih baik ketika nanti di bulan Ramadan kemudian yang selanjutnya adalah huruf alif huruf alif ini adalah maknanya ulfah yaitu kelembutan antar sesama maka disampaikan oleh ibu Gantung tadi bahwasanya Isra Mi'raj itu adalah perjalanan dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa yang seolah-olah itu menunjukkan bahwa kita itu harus ada hablum nas, hubungan sesama manusia agar kita lebih baik di tengah-tengah manusia Dan makanya kita mesti ada jiwa yang ulfah yaitu adalah kelembutan antara sesama manusia kemudian yang terakhir adalah nur, yang maknanya adalah nur yaitu cahaya maka orang yang punya nama nur Insya Allah akan cahaya. Bapak Ibu yang Allah Subhanahu wa taala, yang jelas yang kami sampaikan tidak termasuk menasihati tidak bermaksud, menasih hati, tidak bermaksud memburui kita semua, tetapi ini sebagai bahan untuk bahwasanya agar kemudian kita terlepas dari pribadi yang yang merugi sesungguhnya manusia itu kata Allah adalah pribadi yang merugi hilang dari aman, kepada orang-orang yang beriman wa dengan agar menjadi pribadi yang lebih siap mencapai uh, bulan yang suci menyambut bulan yang suci yaitu bulan suci Ramadan maka jangan pernah berpikir jangan pernah bermimpi ketika kita mampu beramal soleh yang lebih baik di bulan Ramadan tanpa kemudian kita mempersiapkan diri kita di bulan Syaban atau bulan Rajab yang lalu Jadi maka jangan pernah kita kemudian mampu menghatamkan Al-Quran kalau hari ini kita tidak cicil bacaan itu setiap harinya jangan yang begitu banyak ketika bulan Ramadan tanpa kemudian kita mengawalinya di bulan Rajab, di bulan Syakban untuk mengawali dengan menambah-nambah sholat kita, terutama sholat-sholat yang yang sunnah yang eh, Allah Subhanahu Wa Taala lanjutkan di dalam Al-Qur'an. apa itu yang Allah Subhanahu Wa Taala, rasanya itu saja yang dapat kami sampaikan. Karena kalau banyak-banyak nanti -banyak, ditegur, ah masih lagi tiga itu mati selanjutnya lagi Bapak-Ibu yang mendaya kemerdekaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka mudah-mudahan harapan kita Dengan bulan uh, Rojak kemarin Kemudian bulan Syaban hari ini Kita betul-betul menjadi Peribadi yang matang Yang mampu mempersiapkan Ramadan nantinya Menjadi peribadi yang lebih baik lagi Yang ketika sampai Setelah Ramadan itu Adalah uh, senang biasa Terus, -terus istiqamah di, di dalam kebaikan Maka bisa kita lihat apa ini yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Ini mau ditutup tadi kami masih 3 menit. Maka bisa kita lihat kalau hari ini ada orang yang di bulan Ramadan ya, banyak salatnya, banyak pasti puasanya, banyak membaca Al-Qur'an, banyak dzikirnya, uh, zikirnya, banyak apa sedekahnya dan lain sebagainya. Tapi kenapa ketika bulan Ramadan itu berlalu, kemudian semuanya sholat sunat yang biasanya terawihnya 20 rakaat nah setelah sholat dan ya setelah Ramadan tak ada lagi sholat sunat kenapa ini terjadi? maka salah satu penyebabnya adalah ketika kita tak mampu mempersiapkan diri dengan baik untuk menyambut datangnya bulan bulan suci Ramadan terus beribadah, untuk terus memperbanyak amal soleh di bulan di bulan yang akan datang. Karena hidup ini 12 bulan. Inna Karena hidup ini ada 12 bulan. Ramadan merupakan awal daripada pembentukan diri kita, karakter diri kita agar kemudian mampu terus beribadah, beramal soleh dengan kebaikan-kebaikan yang sudah kita mulai dari bahkan di bulan Rajab sampai Syaban ini. Maka eh, salam soleh orang-orang soleh terdahulu itu bahkan mempersiapkan Ramadan ini apa ini bukan cuma sebulan atau dua bulan, tapi bahkan enam bulan sebelum Ramadan sudah mempersiapkan segala sesuatunya untuk kemudian beribadah di bulan di bulan Ramadan. Setelah Ramadan enam bulan kemudian maka itu sebagai bentuk bahan evaluasi pertimbangan muhasabah agar apa yang dilakukan di Ramadan kemarin yang kurang maka berusaha di luar Ramadan ditingkatkan lagi bukan sebaliknya Bapak Ibu yang hidup oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin itu saja yang dapat kami sampaikan karena kalau banyak cakap di depan orang orang tua kami ini takutnya nanti banyak salah banyak khilaf mohon maaf yang sebesar-besarnya kami akhiri mudah-mudahan بسم الله بسم الله والله موفق الى الله اكبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته